mukama kunda gukunda cyane koko ndagukunda cyane jewe sinoro nkuko ndabivuga kunda ndakubwire mukama ko ndagukunda cyane koko ndagukunda cyane jewe sinoro nkuko ndabivuga kunda ndakubwire mukama papa undeke ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose ndagukunda cyane mukama uri mana yanjye kunda ndabivuge ko ngukunda cyane rwose ukunde ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose ndagukunda cyane mukama uri mana yanjye kunda ndabivuge ko ngukunda cyane rwose umutima wanje uruhukira mu mana yonsa urukiza rwanje ndarukeshayo niyo yonyene rutare rwanje niyo yonyene bukiriro bwanje niyo yonyene buhungiro bwanje butamenwa nta kizokwigera kinyiganyiza dawe wa twese ubyagiye mu ijuru turi mu gihe cy'amashimwe kuko turi bazima ku bwawe ni wowe rutare rw'ubuzima bwacu turi ku mugoroba wo kuri uyu munsi wa 28 uyu munsi w'Imana uyu munsi wa gatandatu mu minsi 9 y'amasengesho dusaba gusozera neza uku kwezi kw'indwi no gutangurana ubudahangarwa ukwezi k'umunani turacyari muri uyu wa mwaka turacyari muri wa mwaka twagiranira isezerano ryiza nawe ryo kwambuka ryo kujabuka ryo kurenga imbibe ryo kurenga ubukene tukaba mu butunzi kandi duhagarikiwe nawe ryo kurenga tukava mu bisuzuguriro ryo kurenga tukava mu gahinda gahimbare tukagahagarikamo ibirenge byacu ryo kurenga tukava mu byangiro n'inzangano tugahagarara mu rukundo n'igikundiro kandi bigatara mu ruhanga rwacu tunezerejwe n'ukuri kw'ijambo ryawe tunezerejwe n'ubuzima duhabwa n'ukwisobanukirwa dushingiye kuri Bibiliya mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo turagushimiye ko wadushiriyeho akaryo keza ko kubohoka mu marangamutima yacu nyaguhora ku ngoma mwami Imana waravuze ko atamuntu n'umwe azohuza umutima na mugenzi we bagambiriye kugira impinduka ngo bagaruke ku Mana uzigera wirengagiza ni wirengagiza ijwi ryanje rikorera gusenga muri uyu mwanya nzi neza ko ntari ikinege nzi neza ko nari mu rudende turi mu bwishi duhuje imitima turi ku mpande zine z'isi imbere inyuma ibubafu iburyo hasi hejuru y'ubuzima bwacu bw'abakanduganzi buri kintu kimwe cyose kitari bwubahishe izina ryawe ndagitaramukije mu izina rya Yesu Kristo ndakibohesheje inganje ndakibohesheje amaraso yiwemeranda kandi ndagiturishije umuriro uvuye mu ijuru ndetse ndakiranduye ndagihoneje ndagitikije nisunze ukuri kw'ijambo ryawe kandi nkoresheje inkota y'ubugi bubiri ariko ijambo ryawe duhabwa na mutima umwe ndakorera muri twebwe turi ubwoko bwawe ukaba Imana yacu turi abana bawe ukaba umubyeyi wacu turi abantu bawe ukaba umwami wacu turi ibiremwa byawe ukaba umuremyi wacu ibyo dukeneye byose biri mu maboko yawe ibyo dushaka byose biri mu maboko yawe iby'ineza byose biri mu maboko yawe iby'ubuntu iby'ubwiza iby'ubutunzi iby'ubudahangarwa iby'igikundiro iby'ibyishimo iby'uko
kuramba n'ibyo kuranirwa, ibyo kugwira, kugwiza no kugira umugisha wo gusasagara mu mahoro, mu kuri no mu butungane, byose biri mu kiganza cyawe. Tuje ngo utwereke mu maso hawe heranda dawe, tuje ngo utwereke mu maso hawe heranda dawe. Musa umusabyi wawe yakuganiriza amaso mu yandi, natwe tuje kuganiriza amaso mu yandi, kuko twihishije muri Kristo byagiye iburyo bwawe, twihishije mu rubavu rwawe guheranda, kugira ngo ntutubone mu busambanyi, ntutubone mu bubeshi, ntutubone mu bwangushi, ntutubone mu iminaniro. Waravuze ngo tukumena amatwi, tuguma tukubwira ngo tugirike ngo tudashaka guhebya papa, twakwemereye ntituzosaba kubikora. Tugirire ikigongo, udaha amahirwe rimwe gusa, udukure ku ingaruka mbi zose z'intege nke zacu, udukure ku ingaruka mbi zose z'ibyaha n'ibyago byacu, udukure ku intege nke, udukure ku ingaruka mbi zose zaho hose twabaye kubiri n'itegeko ryawe, tubaho tuyobora twebwe nke tutayoborwa n'ukuri kw'ijambo ryawe. Tugirire ikigongo, twongereye amahirwe kuri uyu mugoroba. Bibiliya iravuga ngo kuvana mu gitondo umutima wanje uragutakira, ngo kumuhinga mu mutima wanje ukakunyotegwa, ngo kumugoroba umutima wanje ukagushashara, ngo mwijoro umutima wanje ukashaka yuko ubera itara. Mukamanya guhora ku ngoma, ibyo si iby'urusaku, nibyo twivuge tudahaswe n'umuntu n'umwe. Turakwingize Mwami Imana, uyu mugoroba uduhe kuwusozera neza, umurozi ku buzima bwacu, umwangushi ku buzima bwacu, uyu mwanya ateshwate kugira ngo tujye kwakira isezerano rishashe ry'amajana 29 turi mu budangarwa bwawe. Dutangurindwi tuzosozeramo ku kwezi kw'indwi turaba Kristo kandi buzuye. Twarasobanukiwe kuwa kwishikanyeko, twarasobanukiwe kuwa kwiyegereje, utigera umushibura ntudushibure, ngo nuko tugwaye sida ntudushibure, ngo nuko tugwaye igitigo ntudushibure, ngo tudatanga icacumi ntudushibure. Tugiye kubitanga, tugiye kubikugerageresha. Twaranyuzwe mu mitima yacu, tugiye guhakanira ivuga kukuryajyanya, ngo nuko mukama tudasenga, tuje kugusenga kandi twabifashe nk'umwanzuro w'inava. Nyagora ku ngoma Mwami Imana, iri sengesho ni ryo kuguruza ikirere kiza ku buzima bwacu n'ahari iryo ku mugoroba. Nyagora ku ngoma Mwami Imana, iri sengesho ni ryo gusenyura imisozi yose yaritse ku buzima bwacu, bigatuma twama tuhengamye mu isi y'umwuka, bikanga ko twogera ku mugisha watugeneye kugera ko, bikanga ko twahagarika ibirenge byacu mu kuri kw'amasezerano dusezerano isi itararemwa. Mwami Imana, nyagora ku ngoma, iri sengesho ryumve riri kuva mu mutima. Twabonye neza ko tutagufise tutubaho, nitworamba nitworanirwa, tutagufise twokwiruka tugacoka, tutagufise twokenyuka, tutagufise tubona tutoba turi ngumba, twohambira abacu ku musozi tugatunura ku musozi abacu bakaduherako, tutagufise ibyago byo tuvogera. Mwami Imana, nyagora ku ngoma, wera utarega ubuzima bwacu, wowe utumara inyota, wowe udukura kwiga isuzuguro, wowe utwoza imyanda yose, twoze udukure kw'imyira byose, twoze udukure kwa maziranoki yose abarozi baduteye, amajambo mabi twatuweko n'abanyeshari, imyuka mibi yatugendere mu ijoro ikadutandukanya nawe. Kumbura aho twaraye ntitwasengeye, kumbura aho twaraye ntitwahumanuje, kumbura aho twakoreye ntitwahumanije, kumbura aho twicaye ntihaguhesha icyubahiro. Tukuramvuriye kwa maboko, duhuje umutima, tubone nk'urunani, turaje imbere yawe kugira ngo duhabwe umugisha, turaje imbere yawe kugira ngo dukugwe kwiga isuzuguro, turaje imbere yawe kugira ngo dukugwe kwa gacinyitso, turaje imbere yawe kugira ngo uduhoze akagahinda dufise. Turicujije aho tutagendanye nawe, turicujije aho tutagusenze neza, turicujije aho tutakubwiye kuri Imana yacu, aho tutemanze kuri Imana yacu, turicujije aho hose twabigenjeje nk'uko dushaka, turicujije aho hose twategetswe n'umubiri, turicujije aho hose twagize ubwoba bw'ubuzima tukarondera inyushu inyuma y'itegeko ryawe rudasumbwa. Mwami nyene ijuru n'isi, mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo niho turi gusengera. Twasanze ubugwayi bwinshi, twasanze ibihemu byinshi, twasanze imibabaro myinshi, twasanze impfu nyinshi,
bituzako kubera kutamenya ukuri kw'ijambo ryawe. Turahaguruka ibyo byose bitugwanya, turahaguruka ibyo byose bidutandukanya nawe, turahaguruka ibyo byose biduteza agahinda, turahaguruka ibyo byose biduteza imibabaro, turahaguruka ibyo byose byadukuye mu rukundo rwa Yesu Kristo. Ntituri busubire igorogota ngo natwe twongere ku ikindi gitsindo, ahubwo Kristo yatsinze rimwe rizima adutsindishiriza twese. Uyu munsi uguhaguruka kwacu nuguhakana ibyaha, nuguhakana ibyaha, nuguhakana ibyaha, nuguhakana ubuhemu, nuguhakana uburyarya, nuguhakana ubugome, nuguhakana ikintu cyose gitandukanye n'ukuri kw'ijambo ryawe. Mwami, Mwami, ni wako tugaburira tukarya ntitugire umunani. Mwami, ni wako twubakira tukubaka zikaguma. Mwami, ni wako kutubohora, ni wako kudutabara, ni wako kuduha promotion, ni wako kudutungisha, ni wako kuduha igikundiro, ni wako kudukura mu kavuyo, ni wako kuturihira imyenda kuko ni utazotwishyuza abandi bose bakongera bakatwishyuza umwenda ukariwa n'uwundi. Erega tukuramvuriye kwa maboko, ni wowe kugarukana icyizere mu mitima yacu, ni wowe kwakira ingingo zacu ukatwiboherako. Uyu mukristo wavuga ati ndungirira neza, nunabara Mwami nyagora ku ngoma, ukangura kwiki igisuzuguro, ukangura kwiriremenanya, ukangura kwa amajambo mabi, ukangiza ibibyaha, ukantabara ukangura kw'ibibyago. Nzogushingira intahe, nzogukorera, nzokwambaza nk'Imana yanje, uzonyumve nk'umwana wawe. Mwami Imana nyagora ku ngoma, amaraso twasheshe, amajambo mabi twavuze, ibyaha twakoze, ubusambanyi twagize, ubusuma twagize, gukekeranya twagize, ukwijajara twagize, ubwibone twagize, turitwikirije amaraso ya Kristo. Turashaka kwera nk'inyange, turashaka kwera nk'inyange kuri uyu mugoroba, turashaka kwera nk'inyange kuri uyu mugoroba. Tubone nk'abasabyi bawe, tubone nk'abigishwa b'umwana wa Yesu Kristo, ugwiza ijambo ryawe muri twebwe kubw'ububasha bwa mutima wa mwera ndakorera muri twebwe. Abagabo, abagore, abasore, abigeme, izindushi, abagwayi, umwana akubwira ati ntuneranye n'akabi ngo urugo rwanje rusenyuke, ntuneranye n'akabi ngo urukundo rwanje ndaruvemwo, ntuneranye n'akabi ngo amagara yanje aguma nkitse. Mutabara umugore yaramaze imyaka 12 agwaye umugongo, yakijijwe n'umwanzuro wonyene wo kwiha agaciro ati nduri ndapfuye, reka mfume ngenda kugwa mu bitugu bya Yesu Kristo. Wakora ku muzu za Yesu Kristo, mareka aramukorera abona gutabagwa. Dukorere Yesu, dukorere Yesu, dukorere Yesu. Myuka mibi yose yirukane muri twebwe, amaraso acyoye, amaraso acafuye, amaraso arimo imicafu, amaraso arimo ubugwayi. Girukane Yesu, duhindurire Yesu, girukane Yesu, duhindurire Yesu. Ibyaha twakoze bitubabarire, ubusambanyi twakoze butubabarire, ubusuma twakoze butubabarire, ubuhemu twakoze butubabarire. Tubabarire Yesu nk'uko umubabarira umunyasamariyakazi. Dufata ukuboko, dufata ukuboko, dufata ukuboko, twereke umwongo uhuma n'udahuma, umudereva w'ubuzima bwacu, umudereva w'ubuzima bwacu, umudereva w'ubuzima bwacu. Ewe Yesu Kristo umukunzi mwiza, ewe Yesu Kristo urutare rw'ubuzima bwacu, ewe Yesu Kristo ugahimbare kacu, ewe Yesu Kristo urumara nimba, ewe Yesu Kristo ukanyamuneza kacu. Gira ikigongwe Yesu, gira ikigongwe, gira ikigongwe Yesu, gira ikigongwe. Uyu mwana wawe umutima usimba kwera ibyaha byiwe, uyu mwana wawe umutima usimba kubera ingaruka mbi z'intege nke ziwe. Mugirire ikigongwe, umugire neza kandi umubohore bigaragara. Ndasengeye abantu bagwaye ingwara z'ibyaduka, ndasengeye abantu bagwaye ingwara z'ibyaduka, ndasengeye abantu bagwaye ingwara zikomoka ku byaha, ndasengeye abantu bagwaye ingwara zikomoka ku byaha, ndasengeye abantu bagwaye ingwara zakomotse ku banyeshari babana nabo, babarozi bashiramwe ibihago, babarozi bashiramwe amashano, zangwara z'uruvayagi, zangwara z'agacinyizo, zangwara z'iminaniro, zangwara z'urutavanako, zangwara
maze uruhererekane rw'igisokuru kibi mu izina ryawe Yesu Kristo mukozi mwiza. Bohora ubwoko bwawe tukuninaze turi benshi, bohora ubwoko bwawe tugushinga inaye turi benshi, bohora ubwoko bwawe, bohora ubwoko bwawe. Wumve gusenga kwacu, wumve gutaka kwacu. Amajwi yacu ntahishwe mu matwi yawe, amajwi yacu ntahishwe mu matwi yawe, amajambo yacu ntabure kuri altari yawe nyiranda. Twibereye iburyo bwawe, twibereye hose turahari kugira ngo nawe hose muri twebwe. Turashaka kunywana nawe, turashaka ubuzima bushasha, turashaka ubuzima bw'impinduka, turashaka ubuzima bw'agahimbare. Renganura uyu mwana wawe ari kurenganywa, renganura uyu mwana wawe ari kurenganywa. Dukure kw'igitutsi twatutswe n'abisi. Hari amajambo mabi batwatuye katubako, hari amajambo mabi batwatuye katubako, ariko uyu munsi turi bashasha, uyu mugoroba turi bashasha. Turabahoje abana bacu bahuye n'abangushi batandukanye, turabahoje abana bacu bahuye n'abangushi batandukanye, turabahoje abana bacu bahuye n'abangushi batandukanye. Tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza. Ushire mu kanwa kacu amajambo y'ububasha. Tubaza abangushi ngo mbega muzoshika ryari guhandara ku muntu? Mwebwe mwese mushaka kumusenyagura, nkakujya ku ruhome ruhengamye, nkakujya ku ruzitiro rugira ruhenuke. Nta mwasa gifise ijambo ku buzima bwacu, nta mwasa kironka amahoro ku buzima bwacu kandi agambiriye kubusenyura. Duhagurukiye kugushingira inaye, nta kindi abantu banama atari kutwambura iteka n'icubaro waduteye. Nta kindi abantu banama kiretse kudutandukanya nawe mu kudukoresha ibyaha. Turase natwe twakira izindi mbaraga ku bwa mutima w'umwiranda. Duhembuza amahoro yawe, duhembuza umugisha wawe. Hezagira ibiganza bitigeze bikuryarya uwo munsi, hezagira umugwiza, amahoro, igikundiro, ibyishimo, ubukomezi. Iri zina ry'umwana we ritigeze rikuryarya uwo munsi. Akagahimbare gakomoka mu ijuru ndakatuye ku buzima bwiwe. Uyu mwana wa yakugiriye ina, uyu mwana wa yakugiriye isezerano, umwana yakugiriye umuhigo, akakubwira ngo ntazongera kukuryarya n'umugirira neza. N'umuhurugo azorushiramo igicaniro cyawe, n'umuha amahoro mu rugo azokwamana igicaniro cyawe. Ng'umuriro ntuzigera uzima, ng'umuriro ntuzigera uzima. Twaremeye ko tutazongera kukuryaryanya, twaremeye ko dushaka kutugenza nk'uko ubishaka. Twaragusabye ubwenge n'ubwitonzi nka kumwe wabiha Salomo, bariko natwe ubiduha kugira ngo muri byose na hose duhigwe, duhimbagwe, tunezegwe, dukunde dukundwe, turondere turonke, tudodore twugururirwe, kandi Kristo yamaganje mu buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenga abarushiye ku mutima baruhurire muri uyu mwanya, baha umuco kuraho ibitutwe, baha umuco kuraho ibitutwe. Wisha akavura kamaroza, akavura k'ibyishimo, akavura ko gutabagwa, akavura ko gukugwa k'umukungugu n'isuri, akavura ko gutandukanywa n'ibigeragezo. Kandi umutaka ni wewe, umutaka ni wewe, umutaka ni wewe. Dufuke izuba ryinshi, dufuke imvura nyinshi, dufuke nyagora ku ngoma. Urakoze papa, urakoze mukunzi mwiza, urakoze kumvise gusenga kwacu. Turansi nyatsi, turansi imikoshi, turansi impanuka, turansi imivumo, turanse guhora mu kaburi duhamba, turansi ndazikoroka, turansi ubwicanyi, turanse gukeregwa, turanse kunigwa, turanse kurenganywa. Twakira ubudahangarwa bukomoka mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo, kuko turabana b'Imana kandi tuzi ko dusenza Imana yumva yishura kandi igira neza byose. Udutabara turengane, udukure kucavu dushire kucata mu izina rya Yesu Kristo. Udukure mu rupfu dushire mu kuramba no kororanirwa, udukure mu mubabaro dushire mu munezero, udukure mu gahinda dushire mu gahimbare, udukure mu bukene dushire mu butunzi, kuko inzabu n'ifeza ni ryawe. Urakoze mukama, urakoze rudasumbwa, urakoze nyene ijuru n'isi. Akanyamuneza kawe turakakiriye kuri uyu mugoroba kandi tubishize ku nanga. Amen, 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 amen. Hallelujah. Jewe ndeke ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane mukama. Ore mana yanje ko ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose,
ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane mukama. Uri mbyeyi yanje, kunda ndabivuge ko ngukunda cyane rwose. Urakoze nyagora ku ngoma duhezagira ubwoko bwawe.